ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯏꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯆꯦꯅꯦꯜꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗꯤ ꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯔꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯄ ꯁꯤꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯇꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯊꯥꯒꯤ ꯁꯥꯔꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯟ 4-5 ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯃꯤꯑꯣꯏ 8 ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗ ꯌꯨ ꯊꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯨ ꯊꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯌꯨ ꯌꯣꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯤꯁꯥꯕꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯈꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒ ꯄꯨꯂꯥꯞꯇꯤ ꯂꯥꯞꯅꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯍꯤ ꯐꯥꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ, ꯊꯥ ꯁꯨꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯐꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ JCBꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯣꯠꯄꯗ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯦꯡꯈꯥꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯗ ꯆꯐꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨ ꯊꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯒꯤ ꯅꯤꯁꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯋꯥꯡꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯎꯕ ꯈꯣꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯟꯊꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯨꯒꯦꯟ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯊꯣꯡ ꯈꯔ ꯆꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯪꯉꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯇꯥꯕ ꯆꯐꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯆꯐꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯆꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯤꯁꯥꯒ ꯈꯔ ꯋꯥꯡꯕꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞ ꯇꯥꯅ ꯐꯨꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯊꯧꯑꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯟꯅꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯩ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ, ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯧꯅ ꯀꯞꯄꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯥꯏꯗ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯗꯦ, ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯁꯥꯗ ꯀꯤꯊꯤꯛ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯆꯤꯡꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯗꯨꯝ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯗꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ 4ꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯍꯨꯏ ꯍꯧꯗꯣꯡꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯨꯠ ꯍꯨꯠ ꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯛꯑꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯩꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯄꯒ ꯁꯨꯝ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯐꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯖꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟꯁꯨ ꯋꯥꯈꯟꯗꯗꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯆꯪꯈꯠꯂꯒ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯈꯦꯠꯇꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯨꯟꯖꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯕ ꯑꯗꯨꯐꯥꯎ ꯈꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯐꯅꯁꯨ ꯂꯥꯞꯄꯤ꯫ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟ ꯃꯆꯤꯟ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯁꯨ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯥꯅꯤꯟ ꯐꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯟꯅꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯉꯐꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯤꯗꯅ ꯆꯦꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯇꯔꯤꯛ ꯇꯔꯤꯛ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯕꯅ ꯀꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯨꯜꯂꯛ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯗꯁꯥꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯒ ꯉꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯪꯉꯒ ꯌꯨ ꯊꯛꯑꯒꯨꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯑꯃꯃꯝ ꯆꯥꯔꯒ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯍꯟꯅꯔꯛꯄ ꯍꯧꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯦꯝꯆꯥꯟ ꯀꯧꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯊꯅꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯦꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯈꯤꯇꯪꯒ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯊꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯝꯕꯦꯟ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯛ ꯂꯩꯔꯛꯇꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯃꯃꯝ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯨꯏꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯉꯥꯛꯇ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯂꯝꯕꯦꯜ ꯑꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄꯒ ꯄꯂꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯑꯣꯠꯂꯒ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯂꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯒꯗꯤ ꯂꯝꯕꯦꯟꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯅꯥꯀꯟ ꯋꯥꯔꯛ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯗ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯧꯔꯛꯏꯕ ꯂꯝꯕꯦꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯠꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤꯗꯤ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯂꯝꯕꯦꯟ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯒ ꯇꯣꯡꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ꯫
Maduda aisu adumaina ikhang khanguduna hek tawrakpadagidi isada pakhatpa keibo cycle adu sorok mayai aduda longsilami tanja aduda angakpani ngasai singkhongda tawrakhiba angang kapagi makhol adu turen mapan adomdagi amuk tarakhi makhol adu tabada idi isada swai laurami maramdi ngasai mamangi thawdu adudi akoi mi yambagi karisu khandabani aduwa itomda leiringai makhol adu tarakpadadi aisu isada kiba ama poklakhi wakhanda suma phamadai dai kuina leiba yadi masidi ai ge tungde inarakle leijabi thadana ai cycle si olaga yumdadi yahorage khanduna turiba cycle adu hugalaga ai yum tamna tungmang yengdabi cycle adu kana olakhi matamadu da su angapani angang amana kapagi makhol adu di pairaga inarakpagi mawongda ai ge mapa chap chap chana angang amana sum kappaga tanarakhi sorok mayai da leiriba hui sing adu su aina second kana thorpudu ubada makhoi su ai ge tungda muk tanarakhi numid adu ai sada pura angakpani ngasai thakkiba yu singi ni sapho loina halami masigi matung kona de chu usinna chen yungi leirak maton yoksilakhi mafam adu yorokpada de chu wakan khara nungairami leirak maton adu dagi ai chu cycle adu ottabi yum tamna thaudarakhi tanja adu dai ge cycle maningda angang mapi thongdaba ma lepaga leiramkhi tasengbadi madu ai ge wakan nara sukhangdi matau adu dai su leirak adu da kana kana leike ai sire haidena kana lauraga thungan get aduda cycle ka loina na pulap thauchalami tada hoi mawi su sabagi tumba yati haidena sumangda hangsi langaga leirami aigi mataw adu dai maga dadanga na su kaidawrake ne angawba get tubo salak sare haidena laurakhi ai su makhona phana laugera seigera ahinga adu da yum manungda leijabi thadena sensalami kona di mungi myoising hauganaraga aingonda kari thengnarage hairakhi Madudaina aigi cycle maningda angang mapi thongdaba ma lepaga leirami hairami aigi wafam adudai teimani di engona muni yengaga kanna nolakhi tawbuda bokhoi babana di aigi wafam adu thajabirami maramdi baba hoisu pakhang oiringai da thengnarakpa yaukhiba mali maduna babana ibu magi kada puselaga lairik amadagi kari no khara solaga isada nanthabirami angakpani adumna babana engonda hek tawbibadagi isada hana pakhat thukatpa kiba leiramba singadu loina mangki kona nongalaga babana suengonda akoina yu thauriba mafam adugi kiba wari kya masulibirami tasingbadi numit adu thangangi phattaba thawai adu akoina chingkhongda lehore khalibadu aigi tungda inarka lakpo iramki amukhana su ai mafam adomda yu chak thakpa chatkidre aiga numit adu da pulamba makhoi singsu ahinga adu da yamna mangangai hai mayam hamagi wari esi matanga saida loijari ani suba wari semu mayamda khudon tamjagi wari esi mayang ifanda leiba banglo hariba mafam asida thokiba thawdok wari matek amata mayamda tamjagi aduga ina mayamda haichaningbadi sida ina wari oina lijari bachi achumba makne su ai haijadi maramdi wari esi mayang ifanda leiba gi subscriber selamata hangbada mana samlakpa wari oina aingonda libirakpani kariguma masida aranba soiba yawrubasu channel asida dum pau phobiro ai content asi kudak kakthachagi Pare adudi mayam wari esi makasa thajaragi soi kibalan kiba yawbasu mayam da ngak piu haijari mayam na so thoidok khendok na khangbiramani mayang imphal ki banglo hariba mafam asi thaina mamang da su mafam asi da film moina namaga puthokhrabani film asi namakpa matam da su mafam asi da kariguma sanin kharadi adumak phangi hai haibadi jaga asi da ki kan kharadi adumak mayung narami film ki crew member sing adu makoina film shooting haudringai mafam aduda tanga saringai mafam karaidagi no khangdana tannaga hekta thomi hai lanba sumradi khangdi tasengbadi mafam asi thabaki posting mafam amani su hai tawbada bo mafam aduda thabaki posting tarakpa office ki staff sing aduda nongma gi sum tamnarakpa haibadi sakhangdaba nupi amana hingda hekap lawba torokpa amadi office ki staff sing aduda ahinga thengbada mapanungban thokpada nupi ama hekle pagaleramba thengnarakpadagi masada ngau phairaga chatpasu hekma yawi hai matau kyasta mafam aduda posting tarakpa staff sing amadi officer sing leiba kibadagi jaga adu thadoktuna loina chanakhi konadi mafam jaga adu amuk army thamjalakhi matam aduda su mamangda thokiba thawdo aduga sap manana army sing aduda su sakhangdaba kana gumi nupi amagi thawai aduna tamnaba horakhi ahingda ningamdana kappa lawbagi makhol amati jaga adugi koibada nupi ma lep tuna leiramba thengnarakhi masida natana army sing adu su nupi adu thengnarakpadagi ngau phoiba tawraktuna ahingda mafam marang khangdana nongmai phau khap thorokpa kya masu yawki hai
Maduna hujikti mafam jaga asi Manipurda leiba mipum khudimangna Banglo hairaga khangnari. Jaga adugi aronba wari su khara makhaida leiramba yai. Adubu kona matang saba amada tigatcharaga mayamda mukhudon tamjage. Ngasigi oinadi mafam jaga adugi wari matik asidani. Masida sumba oiramba suyai aranbu oiramba suyai. Soikiba lankiba yaropasu ngakpigani. Masini mayam ngasigi tentakpa riyan horror story. Patang wari thagalakpada mayam punamuk thengnarasi. Ngasigidi mayamdagi kainanaba bidiyai lauzari.